de venir ici, dans ce lieu, où je suis déjà venue à plusieurs reprises, puisque la dernière fois que je suis venue, c'était pour rendre hommage à Nabil Farès et que ma conférence a été interdite et qu'on a dû la faire à la cafétéria. Mais de toute façon, c'était super quand même. C'est toujours un bonheur parce que je rentre chez moi en même temps, je vais à Igolaouedem, je rentre chez moi, donc je retrouve les miens. Et vous savez combien je suis attachée, de par mon histoire familiale, à ma terre, parce qu'elle fut tragique, et je me dis toujours de toute façon que si elle n'avait pas été aussi tragique, je n'aurais pas écrit. Donc oui, j'ai perdu mon père, mais en même temps, il a fait de moi l'écrivaine que je suis devenue au fil des années. Alors, je commence toujours mon récital par un poème, un texte qui s'appelle Bougie, Béjaïa, Gaïe, parce que je dis que c'est le début de tout. Lorsque le Tariq Ibn Ziyad accoste au port de Béjaïa, le voyageur prie pour que la mer ne soit pas déchaînée devant ses côtes accidentées. Au loin, on aperçoit, surplombant la ville Gouraya, lieu saint, lieu de prière où tant de pèlerins ont imploré Dieu et son saint, qui a quémandé la guérison de son enfant, qui a supplié pour que sa fille soit mariée, qui a mendié la nourriture pour les siens. Béjaïa, la musulmane, regorge de lieux saints. À l'intérieur, le mausolée de Sédé Abdelkader et sa fontaine, censée purifier les âmes, effacer les péchés, apporter la paix. À l'extérieur, c'est des haïs, où les femmes se regroupent pour égorger la chèvre ou le mouton, afin de nourrir les hordes de misérables venus des villages alentours qui accourent au cri de « C'est un jour d'aumône, venez manger l'assiette de couscous ». Un pèlerinage de plus afin de demander à Dieu protection. Bougie et sa place Guédon, d'où le désespoir se jette. Combien de jeunes filles, de jeunes garçons se sont envolés devant l'absence d'espoir, d'issue, de projets. Des rues soudain peuplées de feuillards, paysans ayant abandonné à l'indépendance en séjour glorieux leur gourbi, leur terre, leur village. Feuillards sans illusion, sans rêve et sans passion. Ils sont donc descendus pour remplir des baraques et respirer l'odeur de ces hydrocarbures, choix ô combien prioritaire d'une Algérie indépendante au détriment d'une agriculture qui nourrissait les Français du temps de Madame la France. Bougie devenue monstrueuse, constructions anarchiques, toujours plus haut, encore plus vaste, propriétaires spoliés, terres dérobées, maisons occupées. Bougie se dresse, inhumaine, sale, mais encore fière. Gaïeux, la Kabylie, peuplée d'enfants, bâtards, ingrats, naturels, légitimes, debout, assis, couchés, recroquevillés, au regard hagard, violent, haineux, malheureux, impuissant, mais si vert, si bleu, si noir. Berbères courageux, de printemps en printemps, qui sillonnent les rues en criant leur slogan. Olèche, smar, Olèche, smar. Aucun pardon pour un pouvoir criminel, assassin d'enfants kabyles. Gaïeux crie son attachement à sa culture, rêve de ses ancêtres, éternels oubliés au fin fond du livre d'histoire où jamais n'a été écrit qu'elle était descendante du peuple émazéreux, celui des hommes libres. Gaïeux et ses poètes, ses chanteurs, ses écrivains, ces sculpteurs inconnus qui pourtant ne demandent qu'à déverser leur art dans les rues de la ville pour bien montrer combien cette ville est si riche. Bougie n'a plus de traces de ses enfants maltais, de ses beaux Italiens et Sardes et Siciliens, lascives Andalous. Un jour ils sont partis, ils ont laissé Bougie. Mais oui, ils ont pleuré, je les ai rencontrés. Ils
ils ont toujours rêvé un jour d'y retourner. Béjaïa, Bougie, Gaïd, c'est surtout ces visages, ces silhouettes de femmes, trop longtemps effacées, égarées, écorchées. On les a vus pourtant déferler dans les rues, quand l'enfant, pour demander justice, quand l'enfant innocent, sous les balles, est tombé. Gaïd, c'est ma ville, non je ne suis pas née, moi fille de Marseille. C'est l'âme de ma mère qui traverse ces rues que je viens retrouver chaque fois un peu plus. Alors, je l'imagine enfant, adolescent, jouant dans ces ruelles en ces temps de la France. Gaïd, Béjaïa, Bougie. Alors, vous avez reconnu Tati chez Nicolas qui l'accompagne. Tout à l'heure, je vais peut-être en parler d'une manière un peu plus, lorsque c'est mon tour d'être là, je vais vous présenter d'une manière un peu plus sérieuse. J'ai écrit ce poème, La Colombe, quand j'ai perdu ma mère qui, pour moi, est partie trop tôt. Moi qui n'ai vécu qu'avec elle et mes frères et sœurs. Donc j'ai écrit ce texte au moment du départ de ma mère, qui est morte à ce moment-là de désespoir parce qu'elle avait perdu un fils. La Colombe. Ma colombe est partie, son corps privé de vie en Kabylie repose. Ma colombe est partie par ce matin d'hiver, me jetant dans les bras de mère solitude. L'enfant inconsolé, l'éternelle orpheline, a fini de voler, ses ailes étaient brisées. Son regard innocent, éperdu et fragile, éclairait mon chemin d'un feu si magnifique. Blotti contre son corps, je l'ai veillé encore, puis je l'ai déposé auprès de tous les siens. Et comme une madone que les hommes vénèrent, leurs bras se sont ouverts pour accueillir l'enfant, toujours resté kabyle, qui les avait quittés, devenant l'exilé. Ma colombe est partie, elle dort de son sommeil, celui que tous les justes ont mérité enfin. Parfois, devant sa tombe, je m'invite et m'incline pour inhaler l'odeur de ces fleurs tant aimées. Là-haut, sur la montagne, par-dessus la vallée, je contemple la terre des aïeux bien-aimés. Ma colombe est partie, et c'est parmi les siens qu'elle renoue ses racines pour recréer les liens. Attirée par nos pleurs, chaque matin dès l'aube, elle prend son envol et traverse la mer, comme pour rappeler que c'est bien à Marseille qu'elle a laissé les miennes. Alors, un hommage à la Caïna. Oui. Un texte que j'ai écrit un jour comme ça, où j'étais sans doute assez... un peu énervée, on va dire, de tout ce qui se dit autour de la Caïna. Donc je me suis dit, allez, écris. Ô Caïna, ma reine, qui n'eut pour Dieu que rêve, d'un combat inégal, tu fus la plus guerrière. Ô Caïna Delia, ton surnom si célèbre que l'on en oublia ton prénom légendaire. Ô Caïna sorcière, entourée de ta meute, tu mordis l'ennemi de tes crocs de femelles. Ô Caïna berbère, pour ne pas sacrifier tes enfants bien-aimés, tu te mis à genoux. Ô Caïna maîtresse d'un pouvoir téméraire, la horde barbaresque jamais ne t'humilia. Ô Caïna limpide, ô Caïna la juive, dans les mains du calife, ta tête fut sublime.
c'est un hommage à Tahar Djaou. J'ai écrit le poète au moment où Tahar Djaou est mort, et en même temps, pour moi, c'est un hommage à García Lorca, puisque je suis prof d'espagnol et que j'écris aussi en espagnol. Je vous dirai d'ailleurs un poème en espagnol, accompagné par Tati chez Nicolas. Et j'ai écrit ce texte en hommage aussi à tous les poètes qui meurent et qui tombent sous les balles des dictateurs et de l'obscurantisme. Le poète. Quand le poète dort, au sommet des collines, il guette l'horizon pour veiller sur nos corps. Quand le poète dort, victime de ses brutes, ses songes illuminent nos rêves exaltés. Quand le poète dort, c'est qu'il a cheminé des heures interminables pour achever une œuvre qui reste inachevée. Quand le poète dort, c'est son souffle suave qui envahit nos bouches pour mieux nous insuffler cette force immuable qui au loin nous emporte. Quand le poète dort, les vautours en colère planent sur sa sépulture, effrayés à l'idée qu'un poète qui dort dans un dernier effort pourra convaincre encore cette foule qui dort. Alors, en espagnol. Alors j'ai imaginé, moi qui suis passionnée et qui ai beaucoup travaillé sur Al-Andalus, sur cette période-là, et qui un jour quelqu'un m'a dit, quand je suis partie vivre en Espagne, en Andalousie, toi tu es allé chercher tes racines berbères en Andalousie, effectivement. En 2 ans, j'ai cherché les berbères en Andalousie et je les ai trouvés. Alors j'ai imaginé Pleurs de la gitane, ça s'appelle Llanto de la gitana, et j'ai imaginé une Andalouse en train de pleurer son moron, son berbère là, qu'on a expulsé jusqu'en 1600 et quelques, de 1492 à 1632, parce que l'expulsion, elle s'est faite jusque-là. Et donc, j'ai imaginé cette gitane andalouse en train de pleurer, d'attendre son moro. Évidemment, mais son moro, il est parti. En las cuevas de Granada, allá por el Sacromonte, cuentan una leyenda. Gitana, gitana, ¿por qué llores? En un tiempo ya pasado me enamoré de un moro, era jinete de rey, y cuando salía del palacio me traía 30 rosas, una para cada día, y eterno sería nuestro amor. Yo le bailaba una rumba y él gozaba de mí cuando mis caderas se iluminaban sus ojos grandes con su mirada azul. Me hizo la promesa de traerme el más grande ajuar, tan importante como aquel de princesa. Joyas, vestidos y regalos llevarían 10 caballos, y de reina de maravilla sería la boda de la gitana. Pero cayó Granada y su grandeza, y echaron a tierra mora el jinete de mi corazón. Gitana, gitana es lo que soy, desde entonces sigo bailando en las sombras cuevas gitanas para olvidar el tiempo en que el moro me quería. Cuando bailo cierro los ojos, imaginando al moro en su tierra africana, con lágrimas en los ojos. A pesar de los pesares, atraviesa por el mar el suspiro de aquel moro que sigue llorando, sigue llorando. Ay, gitana es lo que soy, pero querida por compasión, por el moro, por el moro.
Alors évidemment, d'accord. Et je vais terminer par un texte que j'ai déjà dit ici. Alors je termine par Haraga. Et parmi les gens du public, il doit y en avoir qui pensent à ça. Il se lève un matin, porté par la détresse, avec pour tout bagage l'espoir. Collé, entassé, aligné, tels de sordides anchois, dans ces barques construites pour pêcher, donner la vie aux ventres affamés. Ils sont là côte à côte, respirant ces odeurs de ces corps qui transpirent, de tant d'humidité, sans une goutte d'eau, une miette de pain. Qu'importe que de ces ventres sortent des bruits infâmes, de l'inexorable faim, leur pain quotidien. Ils fuient cette terre, devenue stérile, qui désormais n'accouche plus que d'infâmes bornés. Haraga, mon fils, tu n'es pas de cela. À qui la faute? À ceux qui, sous l'ombre des hauts vents, continuent d'amasser d'immenses fortunes, alors que nos enfants, nos femmes, nos vieillards croulent sous la misère d'une nouvelle pandémie, la faim. Haraga, mon fils, tu seras, a dit la mère Algérie, car l'arbre trahi ne peut plus retenir la sève qui déborde de ses seins trop pleins de rage, de peine et d'impuissance. Alors tant pis, mon fils, si tu pars sur le chemin de l'exil, si tu te perds au fin fond du désert australien, des plaines canadiennes, prairies américaines, tant pis si tu erres dans les rues de Barbès, Las Ramblas de Barcelone, ou dans les ateliers où clandestins s'entassent pour pouvoir échapper aux rafles devenues des chasses aux clandestins dans ces pays nantis où les murs se construisent pour éviter de voir cette Afrique sordide pillée par ceux qui la gouvernent depuis des décennies. Haraga, mon fils, qu'importe si mon cœur saigne de mille flots, qu'importe si mes yeux brûlent de mille feux. Haraga, ma fille, et toi aussi tu partiras, la peur au ventre, le cœur brûlé, pour quelques sous tu te vendras, et mariage il y aura, mais sans amour tu survivras. Haraga, mon père, un soir d'automne tu es parti, dans ces pateras de bois usés, car tu m'as dit bien plus douce sera la mort, loin de la terre où je suis né. Dans la patera qui vous transporte, surtout mon fils, ne pleure pas. Les larmes n'effaceront pas cette misère galopante, nous le saurions bien avant toi. Haraga, mon fils, sur les flots bleus, imprègne-toi de ces couleurs que la mer qui t'emporte vers d'autres cieux rende tes jours un peu plus heureux. Haraga, loin de l'orange amère, du pain qui ne rassasie pas, de l'eau qui jamais ne s'écoule, des robinets qui sont taris. Haraga, mon fils, telle est ta force, dans l'amour que je t'ai donné. Et si un jour vient la nouvelle que tu as franchi les écueils, oublie ta mère, oublie ton père, et cette terre condamnée. Chaque matin, lève la tête, regarde-moi, je suis très fier, de ma prison je te vénère, car les pilleurs de dignité n'ont pu de leurs mains te broyer, car aux voleurs de liberté, tu as pu enfin échapper. Haraga, mon fils, qu'importe si mon cœur saigne de mille flots, qu'importe si mes yeux brûlent de mille feux. Ça jouit, on ajoute un dernier point pour la route. Allez. Oui, non, mais c'est sûr, pour eux.
Dans la même... tu veux dans la même... Comme tu veux. Allez... L'espagnol, lui. Au Liban. Pourquoi pas? Au Liban? Oui, oui. Allez, C'est un beau pays, le Liban, hein? Allez, au Liban. Ils ont fondé la civilisation le plus unique, Carthage, c'est tout. Alors, j'ai écrit évidemment ce texte au Liban au moment de l'occupation du Liban par leurs voisins, là, vous savez. Et donc, et au moment où il y a eu toute une série de massacres de camps, les camps palestiniens, dans cette région. Donc j'ai écrit ce texte, c'était un cri de colère. Et donc je l'ai dit au Liban, parce qu'ils m'ont demandé. Au Liban. Des milliers de cercueils ont envahi la ville, même les cimetières vidés de sépultures ne cèdent plus de place. Les corps enchevêtrés des femmes, des enfants, de tous ces innocents qui se tournent vers Dieu et n'attendent plus rien. Les rescapés chantent la complainte de celui qui survit encore un jour, peut-être une nuit. Au loin, on entend le chant des survivantes, ces vieilles habillées de noir, noir du deuil pour les unes, noir de la foi pour les autres. Car tel est le destin d'un Liban entaché du sang des innocents, ceux qui n'y croyaient plus. L'espoir plein les poches, pourtant, il rêvait d'un pays ressoudé, reconstruit. Les images d'une lointaine guerre se voulaient d'un passé à jamais effacé. Ô Liban des cicatrices, des plaies et des brûlures, ô Liban, quel est donc ton crime? Rêve de liberté? Liban oublié de tous, des puissants vénérés, et sans aucune honte, le monde contemple ce pays dévasté. Les doigts accusateurs se tournent vers les hommes, ceux qui, les yeux fermés, ont refusé de voir les massacres perpétrés par ceux qui jadis pansaient leurs plaies, victimes inéluctables de cette peste immonde qui se voulait maître du monde. Ô peuple de l'exil, qu'as-tu fait? Tes mains tachées de sang, le sang de ces femmes, de ces enfants, ne peuvent justifier ta soif de liberté. Je vous ai regardé à travers la lucarne, vous pénétrez chez moi, moi qui n'en finis plus de pleurer ces horreurs, chaque jour projeté dans ce bel univers et pourtant si hostile. L'odeur de puanteur a assailli mes sens, traversant les frontières, les mers, les océans. Alors que je contemple ces images brouillées, ce sont bien mes entrailles que l'on a déchirées au travers d'un Liban pour longtemps décimé. Ô Liban, regarde tes enfants, ils seront ton orgueil, car demain, dès l'aurore, ils voudront se lever pour qu'enfin puissent éclore les œufs déjà couvés d'un pays éclairé. Merci Rania. Je crois que tous ces poèmes ont été édités et peuvent nous donner. Je sais qu'en grande partie sont édités dans la revue Algérie Littérature Action. Mais il y a d'autres éditions que je ne connais pas moi. Elle peut en dire quelque chose si elle veut. Et si elle a envie de dire quelque chose. C'est juste une phrase. C'est tellement beau que j'ai vu des yeux se fermer. Et c'est tellement beau que la récitation a donné des ailes à notre esprit. Merci pour